Dokmoka along kanghua gari penpen inut raikom saikhi arideng kachingnang. Lower Amri ahavar arong Rongkep arat atum nonpon ta kemesen atovar kave pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum akerap longle pinlang. Chobanglim asai keklem along Mon Ingtipi aphan chot kali, angton aphan ta nep ingnang nangji pusi RTI klembang Mahajon Kro pen ningje. Nexa RD Motor invite an application to fill up the vacancy post of Senior Relationship Manager and Relationship Manager. The qualification of the post for Senior Relationship must hold graduation or HS pass, and fresh also can apply with 4 years sales experience. Relationship Manager must hold graduation or HS pass, and fresh also can apply with 1 year sales experience. The applications has also invited to fill up the vacancy post to different districts like Nagaon, Morigaon, Hojai and Diphu. Date of interview, 27th of May 2023. Venue, RD Motors, Vozaru Motors, Birla, Diphu. For more information, contact 6000901870, 6000901872, 6000901871. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Pini adap the-ang prin prile apor ahut Dokmoka Police Station angkang Dokmoka Police Station athengno along kaike ason tovarpi kiri tarlip asai kedengbom ahut ihum kanghua gari penpen inut abangphu raikom saikhi arideng chingnangchek. Raikom saikhi atum kenepdun longchek ahut kanghua abangphu amethang amatsi ihum DL4CB 7932, ihum akelok a Creta abang number DL5CT 7304 pu nanglarphitsi vanglo. Bangso ahut raikom saikhi atum sitame kanghua abang ansose kiri thuchet pen ajok nepduncheklo. Kenepdun longchek agari lake Delhi State South East District keparlo Nazrat Nizamuddin Police Station angkang along pen bangso agari vanlo. Bangso kiri tarlip asai kedeng ahut jasemet Dokmoka Police Station OC Sanat Kumar Mudoi kejapon along ke-ongdung raikom saikhi cherap chetodunsi bangso asai abangke pachunpon longlo. Bangso gari kanghua along kacherapdun banghini aphan sitame nep ingnangponcheklo. Kachingnangchek banghini lake Manipur State Imphal District angkang Andro Police Station angkang Yaripok Ningthounai arong amekar Mohammad Namamuddin asopo Mohammad Abbas Khulakpam, arta ningkan 29 lapen Thoubal District angkang Mayang Imphal Police Station keparlo Santhal Awang Leikai arong amekar Chandra Ajijur Rehman asopo Chandra Wasim, arta ningkan 9 pusi pangthekpon. Kachingnangchek abangphu atum aphan Dokmoka Police Station along case number 27/2023 oblique under section 379/411/34 IPC alam kipabonsi hem kangsam thapponthotlo. इधर, कैसे लगा ये? इधर देखिए, इधर देखिए। कहाँ से आया? दिल्ली। हाँ? दिल्ली। और क्या नाम है आपका? वसीम। वसीम क्या है? खाली वसीम। और आपका नाम, और आपका नाम? खुलाकपम अब्बास। हाँ, हाँ? खुलाकपम अब्बास। कहाँ से आया? मणिपुर से। ओ, कहाँ जाने वाला है यहाँ से? मणिपुर जाना है। क्या गाड़ी लाया? गाड़ी। गाड़ी क्या गाड़ी ले? क्रेटा। क्रेटा। कहाँ से लाया है? दिल्ली से। दिल्ली से कहाँ से? एयरपोर्ट है क्या? एयरपोर्ट में से है क्या? ना, मैं पता नहीं जगह तो। हाँ, हाँ, हाँ। जगह पता नहीं। पता नहीं। Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Rong rup kachokim along kenangsot abangke tovar henlo. Jongsi tovar ave pulote ajat ahin sitame katikuk nangdokok titisi chethekponlong. Laso pen ajok sorkar atum ahin pen un-an bor-iponsi ke-ongdung arong arlo mesen atovar piponbomlo. Bonta Amri constituency keparlo Lower Amri ahavar along kedo kadokave Rongkep arat atum abangke nonpu anta mesen atovar kavedet pen ajok rat atum kacheleng penang an akesung chechakpon nangbomlang. Bangso Rongkep arat atum abangke Lower Amri ahavar along kachoboche lake phusar phisar kai kethom phli damtanglo. Bonta rong abangke nonpu anta kachelardun amatsi avelang. Kedamtang apor ahut Doloi arong pen Tokbi Rumsu polling station an PWD asai kam pen sorkar atum tovar vanpilo. Bonta contractor Dhoniram Rongpi abang aning kelangno ajok arlong kethu thok pho-oi pa-ailo lapen roller anta pekoikedet pen ajok bor-i kirsan pen ningkan isi anta ingthangthedetlo pusi rat pen ningjepon. Laso dak atovar kaike mata chehelat un-e chedam un-e pusi netum ahin pen choningrilo, lasi ako atovar abangke nangchelampilo, puvoiphit ta la athai thai arlong nangthokpi jaijailo, pen athai thai abangke thokthe. Lasi non lake thokthe adim abangke non put inghanlo, kevang ke hai phong atenglo, pulo. Lapen la jitu keso, pini delivery akeso punon pulo tangte, ekdom netum, ekdom upai amatsi avelo ladak abangke. Dawai ason kachenam. Netum ke dak dawai imu kenamji avarsai ke netum ke avelo. EM Uphing sir aphan sitame choningri, lasi alangli la ko-an ma la Amri adang kachelangji aphan ke dak Lower Amri aparta nangpangkrekredet ra human isi equal ateng pen nangpangripon pen nangpaklangpon pusonte, nangchari chalompon asonte ning samparji. Lasonthotsi Tokbi Rumsu atovar kachetok ahut Chala Er arong an Village Area Development Scheme pen lakh kep atangka klem pangchenglo. Lata Nurul Teron amethang apok aphan kachemathalok ajok pangsam thurilo pusi rat pen akoi arvakpon. Papi pen kephlak ta dolo bo lasi sonlo kente. Ma dokdok atum aphan ke kipi ko dok atum aphan kipi lo son pinaklo kente. Pini ke longlongle seta erong pen bang nangkeraplo pulote parju-et nangji mati. Pi-et nangji ma than-et nangji mati. Kenang ke son kethan sar tak ave mati. Parjunde kethekdunde atum si ke-ong. Bang dokdok atum ke doko dokdok atum ke ave lason pinaklo mati. Party pen tong kephlak ne mati kopine chinine le hestan itum bang khobor longdunde. Nelitum ahavar arat atum abangke kethek kere ave putong sorkar atum ta nangkelang pangkreve ma, mate nangkelang kangtungte pamelo ma puta rat pen ningjepon rinti. Lasi Team Karbi Anglong kacharipon along ning kachethenei abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang pen danglok EM Maslai ahin pen kedamtang apor ahut keklem kedam kechokche atum aphan pangthek pen puthot Lower Amri havar along ta kachingthur asai mo keklemponji aphansi kachiningri padopon. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Forest asai kam along voreng anghoi amen pen tangka kerung thap abangphu bangphi atum lapen labangso asai along kacherapdun department officers atum aphan anta Mon Ingtipi aphan kenep kangnang asonthot kadokave aphan ta nep ingnang ponnangji pusi pini Arni niphai 26 arni pherangke amei along pen lamthe paklangpon. Voreng anghoi contract anparta entry tax gate amen pen crore crore atangka BJP East Karbi Anglong Kisan Morcha amaiphi Mon Ingtipi lapen alanglilong kacherapdun Simeon Terang banghini aphan ta chopanglim pu angthek keklang pen police atum kenep kangnang ke mesenlo. Bangso alam kechengsi ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia banghini aphansi akiro pilo. Athe lake BJP klembang kali kalang pu thangnat kematha kepaprek avepin pen kechopanglim pulote badu aphan kapejok ave pu kachepaklang thek apot kachoro alamthe pajirpon. Mon Ingtipi aphan keklem kechokche ketheklong pen alangliphan kenep kangnang lapen alangli sangho Simeon Terang pu abangphu alanglitum aphan kenep kangnang. Laso aputhak abang kechengsi ke neli Karbi Anglong Autonomous Council asongja lo, kehai CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta chorolo, je kechokche aphan lason asai kedengpon apot, lapen Karbi Anglong lapu East Division Karbi Anglong SP alangliphan ta chorolo, lapen alanglitum along kacherapdun jitu la mesen nangji pu along keklem kacherapdun atum aphan an sitame neli chorolo. Chopanglim along amen keklang so-arlo pumat police atum panepchot kechokche athe lapu-an kethedung chopanglim lakh isi hini pu kali crore crore atangka kepanglim keklem along ke arleng kethe atum ta alanglilong karjapdun dokok tahai. Lasi amutpi alam abang ke chopanglim do-an abangphu bangphi aphan ta nep ingnang nangji lapen kedamtang apor Karbi Anglong arlo katihurnut Forest Department along voreng anghoi amen pen inut banghini dalal keklem atum kedukdet arat aphan chongthui chobaisi lakh lakh atangka kechopanglim do-an aphan pipotsi pini arni anta kangsai along klam along van haihedet. Chopanglim pulote chopanglimlo, ladak arloso pinso pu aki-ik akilok pu kephlakji alam van nangne pusi pherangke amei along RTI klembang Mahajon Kro pen ningjepon. Lasi ladak Mon Ingtipi lahai arat atum aphan, rong asor aphan, kengset atum aphan kachongthui long, lahai kachobai long ke, laso ahirjume alangliphan komatlo kipi ke, lapen alangli along komat masi kacherapdunlo, lahai abangta alanglitum non kiri katarlip atum rat athengno isi apor pen ke paklardak vanpo pusi nelitum ningthelo. Alangli chihek masi ningjelo, je forest along voreng avarsai kipi pen kechokche illegally apor pen do, lasi alanglitum aphan tame nelitum interview hangthupo, lasi choklim pen le ilitum hala alanglitum aphan ta pachelong nang, lapen non kedotang atum ta lake le pelong nang pu alangli mata ningje ponlo. Lasi dak ke klardaklo, dak ke thang kapatu alam avelo, je la banghini vet kali pu ke klardaklo. News report, Karbi Anglong Live. Sot Recho Ronghang inut Children with Special Needs, CWSN mate anu kangthong alam kachington pen angbong penta matric asatlang along first division kachepalongdun pen api apo adon arap aphan nongme kevanpi. Sonsi Balipathar Nambor Adarsha Thong Nokbe English High School pen inut Sot Recho Ronghang Disabilities Person mate CWSN angbong tame HSLC asatlang along first division chepalongdun. Ladak Sarupathar ahavar along jasemet dak Nambor Adarsha Ronghang arong along inut akorte alangli ke ilitum ason kethek lam keningje thek anparta kali kalang alam sitame karjulong plot abangphu kali. Alangli ke anu tame ingthong-o lapen alam sitame an ningje dekthe. Lapu-an angbong pen sitame alangli lo kacharli aning hangpik pen ajok dak Thong Nokbe school along alangli si dak lo charlidun bomlo. Labangso angbong sitame alangli kacharli aning hang-o anparta isi ladak alangli sitame Arnam aphan kaike chepamepik pen ajok alangli non hejong kep asatlang angthek kepaklang pen along kechengsi angdeng si alangli vanlo. Sonsi Doro Ronghang lapen Rupta Rongpharpi alanglitum asomar bangphli angbong pen akebisi Sot Recho Ronghang henlo pini api apo atum aphan isi nongme kevanpi. Asarpi pen kethan pon ateng ke pirthe hachedet pen lo kecharli ingdeng throksi ke-undun bom ahut thangthe mate normal. Bangso aphi keso cholonglok ajoksi anu ingthongjong lapen alam kaningje sitame klardakdedet asonsi dokoklo. Bonta isi ning karong alamthe abangke Arnam ahirjume pen matric mate HSLC asatlang first division kelongdun ke ning arongpiklo pusi alangli pen nangpachinidun. Pudamji alamthe abang lapu-an lo. Neli school kedo an kachoro nangji abangke head sir aphan, head sir abang neliphan nangjordunpik apotsi an tame ko-anlo. Pen hem pen tame nelipei tame nangjorpidunpik. Sapusi first tame kedamlo. Lapen kevangjilang arni tame neli ke nelipei atum aphan ansi ke nongme kevanji aphansi kebor-ipo. Lapen neli ning kehang abangke science stream si enji pulo. Maths and si abangsi enji pu. Maths abangsi. Mo future tame maths abangsi charliji. Pen non an anu kangthong pusita Arnam anghin pen ahirjume abang pidun bom amatsi la-an ke-undun thulo jo matric angdeng anta. Pas osomar bangphli, bangphli pen lake akebisi lo, akleng ke pinsoso, lapen arlososo banghini dochom, an pen ako kebilo la, kebisi lo. Balipathar pen Projan Terang, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Neli keso abangke phung pongchot, phung mingmang lapuson do, lapen pharmacy mat la dawai hormu ene enlo, sitame me la Amar Jivan pu adavai en pen angthek abang cholong do. Laso keso ajoine si ne laso adavai cholo, non abangke chobomlo, anke non dumi thangmi choklem chodam nelo ne lasi. Pharmacy dawai medical along sitame chobomlo sitame thang a-result alongle. Labangso dawai kecho pen neli ta okpran mesen, okpran mesen la. Klardak pen kachiniji aphan 7552645567 along humri iknon. Patumi Aru niphai 25 arni Anti Corruption Youth Power of Assam ahin pen Deopani Tourist Lodge along pherangke amei ingni ponsi karlitang SI Junmoni Rabha apran kedam nangjoi aputhak SBI inquiry pado serak nangji pusi kehang pado. Pherangke amei along ACYPA asong pen jasemet lamthe kejai pon ke karlitang SI Junmoni Rabha apran kedam nangjoi aputhak ahok akangsai non puta CID pen katarli pon avelang. Lapen Nagaon SP Lina Dole aphan sitame Nagaon pen kaprek district terek ponsi non puta kiri katarli basai keklem abang thek pon longledetlo. Lapen Nagaon SP Lina Doloi aphan voreng arpu pen pasang ponpesi along kaprek district si toi thurong. আচলতে আপোনালোকে নিশ্চয় গম পায়, নাওবৈচা লখিমপুৰত আপোনাৰ নকল সোণৰ পৰা আপোনাৰ নকল আপোনাৰ টকা, দুই নম্বৰী টকা ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ জোনমণি ৰাভাৰ মৃত্যু, আকোৱালি মৃত্যু হ'ল। গতিকে ইয়াত আমি এটা কথা স্পষ্ট আমি সুধিব লৈছোঁ যে আপোনাৰ লীনা দলে, SP, আপোনাৰ লীনা দলে নগাঁৱৰ যিটো SP আছিলে, এতিয়া তেওঁ আকৌ আপোনাৰ গৈ হাইলাকান্দিত SP হ'ল। তেওঁৰ ওপৰত কোনো ধৰণৰ আজিলৈকে তদন্ত হোৱা আমি দেখা নাই। আৰু আচলতে আমি ক'ব খুজিছোঁ যে লীনা দলে আপোনাৰ এতিয়ালৈকে কোনো ধৰণৰ ব্যৱস্থাও লোৱা দেখা নাই। তেওঁলোকৰ এতিয়ালৈকে আপোনাৰ কোনো ধৰণৰ মানে ইনকুৱাৰী বা অন্যান্য বিভাগত আমি তেওঁলোকৰ একোৱে তেওঁৰ হোৱাই নাই মানে। Nagaon SP Lina Dole lapen anut kaprek atum ladak isi thedung aron re asai keklem pondo. Sonsi ahok he aser abeha keklem atum pen kachirap dokok tahai, lasi prapjin pen CID inquiry pado serak si karlitang Junmoni Rabha ahem asor atum aphan ahok akangsai pinangji pusi ACYPA asong pen pherangke amei kangni pon ahut kehang pon pado. পৰা ব্যৱসায়ীসকলে আজি এই SP জনৰ আগৰ যিজন SP আছিলে, তেওঁ কি ভিতৰীয়া বুজাবুজি আছিলে নেকি? তেওঁ থকা সময়ত কি আপোনাৰ নকল সোণ বা নকল জালি নোট আপোনাৰ তেওঁলোকৰ ব্যৱসায় চলা নাছিলে নেকি? সেই জালি নোট যেতিয়া আনন্দ মিশ্ৰ ডাঙৰীয়াই যেতিয়া আপোনাৰ উপস্থিত, এই আপোনাৰ চাৰ্জ লৈছে, SP charge, সেই সময়ত আপোনাৰ জালি নোটৰ পৰা, নকল সোণৰ পৰা এই আপোনাৰ যিসমূহ মাফিয়া আছে, তেওঁলোকে থানাই থানাই গৈ আপোনাৰ কি কৰিছে, আত্মসমৰ্পণ কৰিছে। সিহঁত গৈ পইচা যদি আপোনাৰ ওলাই গৈছে, পুৰা তথ্যই ওলাই গৈছে, যিসমূহ তথ্য আছে তেওঁ সকলো তথ্য ওলাই গৈছে। ওলাই যোৱাৰ ভিতৰতো এতিয়ালৈকে কিয় ইনকুৱাৰী হোৱা নাই, আমি চৰকাৰৰ ওচৰত আমি সুধিব লৈছোঁ। আৰু বাৰম্বাৰ আমি চাই আছো যে ইয়াত এটা কথা স্পষ্ট ওলাই আছে যে আপোনাৰ ইনকুৱাৰী হৈ আছে, চলি আছে, চলি থাকিব, কিন্তু CBIক দিবলগীয়া আছে, দিব, কিন্তু CBIক দিব কেতিয়া, হ'ব কেতিয়া ইনকুৱাৰী, সেই ধৰণৰ আপোনাৰ হৈ আছে। Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 21 Borjan constituency angkang along kedo Rong Plimplam High School along patumi Aru niphai 25 arni adap porphai 10:30 apor pen Karbi language teacher lapen Hindi subject teacher thanbang ahoi hini kepaplengji aphan aron ateng choklim pensi interview ke-en pon abirta longdun. Rong Plimplam HS thanbang kehoi Kulendia Saharia pen School Managing Committee amaiphu Riso Rongphar, Harsing Kramsa lapen kangkrung kangsai atum bang kethom atum chetongdunsi bangso interview chengponlo. Karbi language teacher anghoi aphan bang 31 abangphu bangphi atum men chethapdun pen bang 28 atum chetongdunlo. Lapen Hindi subject thanbang anghoi aphan bang 12 abangphu bangphi atum amen chethapdunsi satlang enponlo. Isi kachoro nangji alam abangke Rong Plimplam High School lapen SMC atum lapuson keklempon abangke mesen asailo. Kali pute non malom ke lapuson aron ateng choklim pen interview ke-en asai abangke jumheksi thekpon long ke-ong. Kali pute kaprek kaprek school along ke lason paklangklesi Karbi Anglong Autonomous Council along arleng kethe adon arap atum aphansi chipi panghujoi titi. Non alanglitum pen lapuson rat pathek phrong pen sai keklem ke mesenlo pusi inut banghini atum ningje. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dumi thakmi kardom.